Kamara from the United States of America. I de dedicate dis song to one of the biggest organization na di wɔl, WEAAD. Yeah. Made Crack on the beats. 91 Big Boy Pikin. It's your double tap, see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team this. Hallelujah. Come on now. WEAAD organization. Dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. WEAAD organization. Dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Dis na WEAAD, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na WEAAD, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Oza, wi nɔ de pan kapu kapu, WEAAD nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu, WEAAD nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se WEAAD dɔn kam o. WEAAD na wi o. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se WEAAD dɔn kam o. WEAAD na wi o. WEAAD organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. WEAAD organization dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Big respect to di wan dɛn we mek WEAAD tinap strɔng strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Kablay from the north, and to you, Shenge Pierre from the south. And mi Amina, happy birthday in advance to you, Bai Bureh Kablay from the north. Yu de sɛlibret yu birthday January. Happy birthday in advance to you, Shenge Pierre from the south. Yu de sɛlibret yu birthday December. Dis ɔganayzeshɔn de 3 years December 2022. Wi de tɛl wi mɛmba dɛn ɔl ova di wɔl, tɛnki. Yeah. WEAAD organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. WEAAD organization dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Lɛ mi tɛl yu wetin WEAAD dɔn du fɔ wi. Dɛn dɔn chenj layf insay di ol kɔntri. Nɔmba wan, dɛn de fid di po. Dɛn bil awz fɔ di affected members frɔm di flooding. Nɔmba tu, dɛn de pe skul fiz fɔ di wan dɛn we dɛn pipul dɛn involve Salone disaster. Mi pipul dɛn, WEAAD dɔn kam fɔ ɛp ɛvribɔdi na dis kɔntri. Dɛn nɔ de pan pɔlitiks, neither tribalism. WEAAD organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. WEAAD organization dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Goodwill Music. WEAAD, Voice of the Poor. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dedicate dis sɔng to one of the biggest organization na di wɔl, WEAAD. Yeah. Made Crack on the beats. 91 Big Boy Pikin. It's your double tap, see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team this. Hallelujah. Come on now. WEAAD organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na wi yard, Duncan na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Uza, wi nɔ de pan kapu kapu, wi yard nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu, wi yard nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se wi yard dɔn kam o. Wi yard na wi yon. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se wi yard dɔn kam o. Wi yard na wi yon. Wi Yard Organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yard Organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan traybalizim. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Big rɛspɛkt to di wan dɛn we mek wi yard tin ap strɔng strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Cablay from the north, and to you, Shenge Pierre from the south. Admin Amina, happy birthday in advance to you, Bai Bureh Cablay from the north. Yu de sɛlibret yu batde January. Happy birthday in advance to you, Shenge Pierre from the south. Yu de sɛlibret yu batde December. Dis ɔganayzeshɔn de 3 years, December 2022. Wi de tɛl. All right, good morning and welcome to another edition of a program we call Kolores Right on YouTube and Facebook. Wi Yard na di chanɛl. All right, tide na anɔda byutiful edition, and of course, wi gɛt lots of tins dɛn fɔ yu insay di program tide we wi de kam luk at bifo wi si wetin ɛn wetin wi go gɛt fɔ kam diskɔs insay di program. Wɛl, wi de go stret ɛn si wetin di difrɛn pepa dɛn gɛt insay dis mɔnin edishɔn. Di fɔs pepa dis mɔnin na di Awoko nyuspepa. Awoko nyuspepa gɛt a big ɛdlayn we se IMC increases annual renewal fees for media institution. Yɛstade wi dɔn bigin tɔk bɔt dis patikyula ishu. And of course, yu gɛt President Bio opens Kono Conference 2022. Yu gɛt UBA staff gives back to community. Sierra Leone achieves 71.2% COVID vaccination of the targeted population. Dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay dis edishɔn of yu program. I'm sorry, insay dis patikyula mɔnin of di Awoko nyuspepa. Wi gɛt di nɛks pik fɔ dis mɔnin, we na di Concord Times nyuspepa. Di Concord Times nyuspepa se over death of school kids, Education Transport Minister to face Parliament. Ɛn yu gɛt NPPA has no working vehicle. Dɛn de quote di NPPA acting director of monitoring and evaluation. Ɛn yu gɛt WHO donate equipment to Ministry of Health and Sanitation. Dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di Concord Times nyuspepa fɔ dis mɔnin. Ɛn di nɛks pik na di Forum nyuspepa we se as citizens call for new ECSL chair, Konneh struggles for public trust. Bio Elumillo met at Africa Leaders Summit and CDS IGP aids sales of SAMCO expired rice. NPPA saves government 1.6 trillion. Dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di Forum nyuspepa. Ɛn di nɛks wan fɔ dis mɔnin na di Sierra Express Media, we se fuel crisis affects festive seasons. It's a lottery Christmas. Customers sweep over 8.7 million. Sorry about that. 8.7 million new leones in lottery winning. And 11 constituencies in Bo district declare support for Samura Kamara. Dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di Sierra Express Media. Ɛn di nɛks pepa na di AZ nyuspepa we se maritime alleged corruption trial, Paul Sogba, Massaquoi, five others freed. MOHS achieves 70% COVID-19 vaccination nationwide. 60 SR pole burnt down in Trombo community. Sand mining in Lungi, recipe for environmental issue. Chinese embassy celebrates Christmas with small, small Chinese kids. Dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di AZ nyuspepa. Ɛn di nɛks wan na di Kamboi Times nyuspepa we se VP Julde lectures Kambia, new police station. And then four containers tramadol to be burnt. SLP means business. Traffic department sets standard. Dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di Kamboi Times nyuspepa. Ɛn di nɛks wan fɔ dis mɔnin na di Times nyuspepa, Sierra Leone, we se 61 years of failed leadership. KKY blast APC and SLPP. And Abdul Deen Kamara declares to lead APC. Dis na ɔda stori insay di Times newspaper fɔ dis mɔnin. Ɛn di nɛks pik na di Gleaner newspaper, we se President Bio applauds Africell positive contribution in Sierra Leone. Broadcast Association operates as a legal and registered entity. Lessons from Sierra Leone, how to get girls back to school. Dis na ɔda stori de fɔ yu insay di Gleaner newspaper. Ɛn di nɛks wan na di Executive, we se as part of the annual Christmas gift, UBA feeds the physically challenged and needy nationwide. President Bio commends Africell Mobile Company, its lottery Christmas. Mercure International pays 8.7 million new leones to winners. Qatar juxtaposes religion and football. Dis na ɔda stori fɔ yu insay di Executive newspaper. Ɛn di nɛks wan, di nɛks pepa fɔ dis mɔnin, na di Freetown Post, we se World Bank assesses poverty trend in Sierra Leone. Ɛn yu gɛt di nɛks pik we se, sɔri, di nɛks ishu we se Bio applauds Africell, ɛn yu gɛt bingo for lottery players as Mercure pays over 8.7 million new leones to customers. Dis na ɔda stori fɔ yu insay di Freetown Post. Ɛn di nɛks pepa fɔ dis mɔnin na di City Voice, we se Diaspora Focus National Development Award 2022 attract huge turnout. Ɛn yu gɛt Rokel Commercial Bank gɛt fo awards in one night. Sierra Leone gɛt nyu ambassador. Dis na ɔda stori fɔ yu insay di City newspaper, di City Voice. Ɛn di Vindicator newspaper, di nɛks wan fɔ dis mɔnin, we se UBA gives Christmas gifts to the poor and needy. And NADCA boss unveils strategic plan for 2023. Three slum community benefits from Vionet training. Dis na ɔda stori fɔ yu insay di Vindicator newspaper. Ɛn di nɛks wan fɔ dis mɔnin na di Concord Times newspaper, we na di las wan fɔ dis mɔnin, se family cries for justice over mysterious death of IPAM student. Oke, ɔlrayt. A tink dis na di pepa dɛn we wi gɛt dis mɔnin fɔ yu insay di program. Wɛl, wi de gɛt rɛdi fɔ wi gɛst, lɛ i kam fɔ analayz di difrɛn tin dɛn we wi gɛt fɔ yu insay di program dis mɔnin, as yu dɔn yɛri ɔlrɛdi di ishu dɛn. So in the meantime, lɛ wi tek dis brek ɛn wi kam bak jɔs naw. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dedicate dis sɔng to one of the biggest organizations na di wɔl, Wi Yard. Yeah. Made of Crack on the beats. 91 Big Boy Pikin. H double tab see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team this. Hallelujah. Come on now. Wi Yard organization. Dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yard organization. Dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Dis na wi yad, dɔn kam na wi land. So lɛ wi ol am fayn. Dis na wi yad, dɔn kam na wi land. So lɛ wi ol am fayn. Uza, wi nɔ de pan kapu kapu. Wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu. Wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi o. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi o. Wi Yard organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yard organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Big rɛspɛkt to di wan dɛn we mek Wi Yard tinap strɔng strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Kablay from the north, and to you, Shenge Pierre from the south. Admin Amina, happy birthday in advance to you, Bai Bureh Kablay from the north. Yu de sɛlibret yu batde January. Happy birthday in advance to you, Shenge Pierre from the south. Yu de sɛlibret yu batde Disɛmba. Dis ɔganayzeshɔn de 3 years, December 2022. Wi de tɛl wi mɛmba dɛn all over the world, tɛnki. We Yard. We Yard organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. We Yard organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan traybalizim. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Lɛ mi tɛl yu wetin We Yard dɔn du fɔ wi. Dɛn dɔn chenj layf insay di ol kɔntri. Nɔmba wan, dɛn de fid di po. Dɛn bil houses for the affected members from the flooding. Nɔmba tu, dɛn de pe skul fiz fɔ di wan dɛn we dɛn pipul dɛn involve Salone disasta. Mi pipul dɛn, We Yard dɔn kam fɔ ɛp ɛvribɔdi na dis kɔntri. Dɛn nɔ de pan pɔlitiks, neither tribalism. We Yard organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. We Yard organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan traybalizim. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Goodwill Music. We Yard, voice of the poor. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dɛdiket dis sɔng to one of the biggest organizations na di wɔl, We Yard. Yeah. Meno Crack on the beat. 91 Big Boy Pikin. H double tap see the ball. Daily basis. 091. Yellow flag team is. Hallelujah. Come on now. We Yard organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. We Yard organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan traybalizim. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Dis na We Yard, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na We Yard, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Oza, wi nɔ de pan kapu kapu, We Yard nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu, We Yard nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se We Yard dɔn kam o. We Yard na wi o. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se We Yard dɔn kam o. We Yard na wi o. We Yard organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. We Yard organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan traybalizim. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Big rɛspɛkt to di wan dɛn we mek We Yard tinap strɔng, strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Kablay from the north, and to you, Shenge Pierre from the south. Admin Amina, happy birthday in advance to you, Bai Bureh Kablay from the north. Yu de sɛlibret yu batde January. Happy birthday in advance to you, Shenge Pierre from the south. Yu de sɛlibret yu batde December. Dis ɔganayzeshɔn de 3 years, December 2022. Wi de tɛl wi mɛmba dɛn all over the world, tɛnki. We Yard. We Yard organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. We Yard organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ nɔ de miks pan pɔlitiks, yɛ. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Lɛ mi tɛl yu wetin We Are dɔn du fɔ wi. Dɛn dɔn chenj layf insay di ol kɔntri. Nɔmba wan, dɛn de pay di po. Dɛn bil awz fɔ di afɛktɛd mɛmbas fɔ di flɔdin. Nɔmba tu, dɛn de pe skul fiz fɔ di wan dɛn we dɛn pipul dɛn invɔlv Salone dizasta. Mi pipul dɛn, We Are dɔn kam fɔ ɛp ɛvribɔdi na dis kɔntri. Dɛn nɔ de pan pɔlitiks, nayda traybalizim. We Are Organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. We Are Organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan traybalizim. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Goodwill Music. We Are, Voice of the Poor. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dɛdiket dis sɔng to one of the biggest organizations na di wɔl, We Yard. Yɛ. Mano Crack on the mix. 91 Big Boy Pikin. H double tap, see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team is. Hallelujah. Come on now. We Yard Organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. We Yard Organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan traybalizim. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yɛ. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Dis na We Yard, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na We Yard, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Oza, wi nɔ de pan kapu kapu, We Yard nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu, We Yard nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se We Yard dɔn kam o. We Yard na wi o. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se We Yard dɔn kam o. We Yard na wi o. We Yard Organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. We Yard Organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de. All right, welcome back, welcome back. Of course, wi dɔn gɛt wi gɛst naw we dɔn jɔyn wi insay di program fɔ lɛ wi kam tɔk bɔt di tin dɛn we de apin, as wi dɔn yɛri ɔlrɛdi frɔm di difrɛn nyuspepa dɛn. Of course, so i kam tɛl wi bɔt wetin ɛn wetin i tink bɔt dɛn difrɛn stori dɛn ya so we wi dɔn gɛt insay di nyuspepa dɛn fɔ yu program dis mɔnin, we na di Cool Rest. Wɛl, dis pɔsin ya so na pɔsin we na seasoned journalist. Of course, i dɔn jɔyn wi, nɔto di fɔs tɛm dis. I dɔn de analayz difrɛn tin dɛn fɔ wi insay di program. Ɛn yu dɔn de tɛl wi aw yu so mɔch aprishiet aw i dɔn de analayz di difrɛn difrɛn ishu dɛn. Dis pɔsin na pɔsin we de kɔdinet difrɛn difrɛn redio steshɔn dɛn, about 50 all over the country. So that shows you how experienced this particular individual bi. Of course, dɛn pipul ya so, a bin dɔn tɛl una di las tɛm, wi de kɔnsida dɛn fɔ bi wi yon bɔs dɛn insay di fil, ɛn wans a bɔs go ɔlwez bi a bɔs. So lɛ wi go naw ɛn wɛlkɔm Theophilus Benda, we dɔn jɔyn wi insay di program. Welcome to the program this morning, sir. Thank you, Adu. All right, so naw wi de stat wit di fɔs pepa we wi gɛt rayt na di skrin, we na di Concord Times nyuspepa, we se family cry, sɔri, we na di Vindicator nyuspepa. Di Vindicator nyuspepa gɛt difrɛn ɔda stori dɛn. Oke, wi tek dis wan fɔs, we na di Rokel Commercial Bank. Dis patikyula bank, wi dɔn de si dis biɛn tɛm aw difrɛn difrɛn instityushɔn dɛn dɔn rɛkɔgnayz di gud wok we i de du. As a journalist we dɔn de ɔbzav, yu dɔn de si tin dɛn. Wetin yu tink bɔt Rokel Commercial Bank? Bikɔs wi dɔn de si In fakt, dis wan se Ikeku Mashaba gɛt fo awɔd insay wan gren nɛt, ɛn wi dɔn de si ɔda awɔd dɛn we dɔn de kam in terms of di gud wok we dis patikyula, yu no, ɔfis de du, dis patikyula bank ɛn MD we dɛn gɛt. Wetin yu tink bɔt dɛn? All right. So, in the first place, Rokel Commercial Bank na bank we wi ɔl prawd ɔf. And of course, wi ɔl no se the Republic of Sierra Leone has a stake in the running of the Rokel Commercial Bank. And the Rokel Commercial Bank, yu no, na one of the indigenous banks dɛn na di kɔntri. Wi ɔl no se yu gɛt lot of Nigeria banks dɛn we actually dɔn occupy a great space in the banking sector na di kɔntri. But in the midst of all the challenge we di Nigerian banks dɛn dɔn fes into the sector, Rokel Commercial Bank remain a viable institution we wi ɔl fil very, very happy about. And so I am not surprised that those awards are coming. Yeah, but then, over time, wi si se di bank also run into a reputational damage we surround an allegation of, you know, sexual harassment by the managing director of the bank against a female worker, we in fact na a lawyer, ɛn i bin de na di bank as adviser. And so wi de si se some of the award dɛn we de kam in naw for the Rokel Commercial Bank, particularly for the managing director, na just, yu no, fɔ mek i gud in the midst of this serious sexual scandal we de ova di bank. But of course, so far wi si se the authorities concerned, dɛn nɔ sim fɔ want fɔ go deep into the matter. And so, ɔl wetin wi de si de apin right now is just like I said earlier, making somebody look good in the midst of very wide allegations and very serious allegations we demand serious investigation if we are serious about protecting women and serious about ensuring that banking institutions run professionally. And then wi also si se issues like this are not swept under the carpet. So, in your opinion, yu tink se sɔm of dɛn awɔd ya de kam as a form of image laundry? Yeah. So that's what I would say on this. All right. Yes. Yeah, but aw yu go put am in the scale? Wi no, yu already dɔn se i de go on a form of image laundry, but at the same time, dɛn de gɛt di awɔd ya so. So is it that not a well-deserved award? Yeah, well, as far as I am concerned, you know, well, it is two things. You have to treat the managing director as somebody different from the bank. But now, wan go se you cannot delink the bank, I mean, you know, from the managing director. So in as much as ɔl of di allegation dɛn ya so de arawnd am, yu de gɛt mi? When that kind of situation de happen, instead of sweeping all the best, in as much as ɔl of di allegation dɛn ya so de arawnd am, bɔt i as well de perform extremely well compared to ɔda bank dɛn. Okay. Yes, I appreciate the fact. I appreciate the fact se under in tenure, wi dɔn si a lot of inroads being I unfortunate, di layn actually nɔ luk di sav, nɔ de mek wi gɛt yu clearly. Wi actually gɛt challenge wit di reception fɔ gɛt wi guest very clearly. Di layn de scramble, as you can see, poor connection. Di video dɔn pause, ɔl of dɛn tin dɛn de. So i rili challenging fɔ lɛ wi gɛt wi guest clearly, fɔ lɛ wi ɔndastand. Bɔt i actually bin de tray fɔ tɔk bɔt sensitive issues dɛn we gɛt fɔ du wit di Rokel Commercial Bank, ɛn i de put dɛn na scale. Yu no, good performance, yu no, ɛn di allegations arawnd di MD fɔ di Rokel Commercial Bank. Na actually dat dɛn bin de tray fɔ put togɛda. If a kin gɛt am rayt, yu dɔn kam dɔŋ Vico naw, rayt? Yɛs. Aha, oke. Yu dɔn luk klia. So yɛs, a bin de aks yu a kwɛstyɔn. Yɛ, allegation of, yu no, sexual harassment ɛn ɔda tin dɛn de arawnd am. Bɔt yu, dat de na wan pat ɔf di skel, ɛn di ɔda pat ɔf di skel, i as wɛl de pafɔm extremely wɛl fɔ mek shɔ se di bank du vɛri, vɛri wɛl, bikɔs wi si dis biɛn tɛm usay wi si di tɔn ɔp, di turnover, yu no, in terms of profit, i dɔn de mek a lot of profit we de mek ivin di wan dɛn we gɛt shares na di bank dɔn de api. Yes, I agree with you. Under give him in time, you know, as managing director, Rokel Commercial Bank dɔn tek steps further frɔm usay dɛn bin de. So he has done a good job so far, right? He has done a good job so far. Ɛn mi na pɔsin we lɛk fɔ gi credit where credit is due. So far, he has been a very good managing director in terms of the results. Then, of course, just like the turnover has been quite impressive. Yes, the turnover has been quite impressive, and so far a go se di bank de on the right trajectory. Okay, bɔt wetin a de tray fɔ se is that, I mean, you know, when there is an issue of reputation hanging over no less a person but the managing director himself, you know, it means, because I can tell you, most of the awards dɛn ya so we de kam, these are awards that could be paid for. Yeah, I cannot say awards are not necessarily deserving. Sometimes they are paid for, I mean, you know, for good reasons. Okay? Bɔt wetin a de se is that I cannot take that away from him. That so far, sɔm ɔf di awɔd dɛn ya we de kam in, na bikɔs ɔf in yon personal connection. Yɛs, in yon personal connection and link. You know, at one time, wi also yɛri se there was an issue of fake academic credentials. And, you know, that one was dealt with. I mean, insɛf bin kam ɔp wit in yon stetmɛnt fɔ difɛnd insɛf ɛn fɔ se di apɔyntmɛnt we i gɛt, i nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit in qualification or whatever. But anyway, the important thing is that, you know, he has been in the center of a number of controversies, one of which is this issue of sexual harassment. So lɛ a tek yu bak to dis issue of sexual harassment we vɛri ki. Yu no, a apin fɔ si, lɛk, a ripɔt frɔm di bank, yu no, whereas dɛn investigate dis patikyula issue, and at the end of the day, dɛn kam ɔp wit di findings. Ɛn insay di findings, akɔdin to di bank dɛn ripɔt, dɛn nɔ si ɛni evidence of, you know, sexual harassment, taking into consideration the statement of di wan we ripɔt ɛn di wan we dɛn ripɔt agens. Oke. Wɛl, yu no, mi, at least a go atɛnd a press conference we di ledi we fayl di allegation, yu no, bin ol. And in that press conference, I mean, you know, i adrɛs ɔl di issues, and she was breaking silence. I mean, you know, for the very first time since this thing happened. All along, I mean, you know, dɛn bin de tray fɔ masaj di situation ɔntil nyuspepa ripɔt dɛn bigin de kam ɔp. Wi si nyuspepa dɛn. Wi si ɔl kayn nyuspepa ripɔt, all writing in favor of Gilpin and none even going to the lady fɔ gɛt di ledi in yon say. Right. So the lady was bullied, I mean, you know, by the media. So lɛ wi go bak. Lɛ wi go bak. If di ledi, di midia dɔn buli am, yu go fil se di bank as wɛl go buli am, take into consideration di bank gɛt, yu no, board of directors and all. Bikɔs akɔdin to di ripɔt we mi si, ɔl ɔf di pipul dɛn we fɔm pat ɔf di bɔd, na onli wan pɔsin bin de tɔk se there is, yu no, na wan pɔsin bin de tɔk se, yɛs, nid de ɔ dis patikyula tin na sexual harassment. Bɔt akɔdin to wetin a si egen, na lɛk dɛn gɛt dis ledi ɛn di man bin gɛt, actually dɛn bin gɛt a relationship we dɛn de tray fɔ bil ɔp, we min se dɛn bin de exchange, yu no, aw dɛn kɔl dat tin, di text messages dɛn. Bɔt akɔdin to di ripɔt, lɛk, Di ledi prizɛnt in kes, bɔt i nɔ ebul fɔ prizɛnt di tɛks mɛsej dɛn. Bɔt lɛk yu dɔn se, di ledi kɔl in yon. So dis na tu say. Di bank, bikɔs i ɔnfɔchunɛt, misɛf nɔ ebul fɔ gɛt di MD in yon pat, bɔt di bank in yon ripɔt, we na a ol big pakej wit wetin di ledi dɔn se so. So a nɔ no usay wi fɔ de, bikɔs dis kes, as wi de tɔk so naw, di polis ivin bin sɔpoz fɔ dɔn tek am ɔp. Yɛs, wɛl, yu si, di polis nɔ ɛva tek ɔp di kes, even though the matter was duly reported. So yu nɔ fil se na bikɔs ɔf di ripɔt we dɛn dɔn gɛt mek dɛn nɔ ebul fɔ tek di kes? No, no, no. Well, this report here is only coming now. This is a matter where, as long as na sexual harassment matter, i ivin go beyond the board of Rokel Commercial Bank, because as far as the lady concerned, the board be very, very biased. The board be very, very biased. So mi, a go kindly aks yu fɔ lɛ yu ɔlso share wit mi da ripɔt de, bikɔs mi, a nɔ si am yet, actually. A rili nɔ si am yet, rayt? Di ripɔt na tif a tif da ripɔt de. So imajin, wait, wait, so why dɛn nɔ mek am pɔblik? Why dɛn nɔ mek dat? Because as far as we're concerned, that report is not in the public domain. Officially, I am not aware that it is, because I am investigating this matter. Dɛn actually nɔ rilis am to di pɔblik. That's the point. That's the point. And I can tell you that even the lady in question, perhaps i nɔ ivin privy to wetin de in da ripɔt de. And worst of it, the lady was sacked. The lady was sacked, and even the two people dɛn we de wok wit am, na ɔda tu lɔya dɛn, they were also sacked because one of the lawyers se Gilpin kɔl am fɔ lɛ i go testify na in behalf. Di lɔya se, "Nothing, I will not do this because I know the fact." He was sacked. The other guy was sacked. So three lawyers have been sacked for this matter, and then the MD is still on his seat. So wetin mi de se is that in the midst of this kind of allegation, the lady could have been set aside, and also the MD set aside pending the outcome of the investigation. But the investigation nɔ go de on, if at all i de on, by the board of the bank, right? And then dɛn dɔn sak di ledi. Now, so you see, so the lady has been seriously bullied, and if, lɛk, we wi de tɔk bɔt Rokel Commercial Bank, wan tin we impɔtant fɔ notis dat di banking institutions, dɛn nɔ gɛt no policy on sexual harassment. Yɛs, ɛn fɔ mi, the Bank of Sierra Leone should take that very, very serious. Because, you know, most of our ladies are vulnerable. But some other ladies are not vulnerable. For example, dis ledi we na lɔya, she has jumped the vulnerability line long since. So wɛda i de na Rokel Commercial Bank, i nɔ de de, she will always get employed, she will always get her daily living. But sɔm ɔda ledi dɛn naw, we de fil se, o, fɔ wok na di bank, ɛn fɔ go awt wit mi MD, it's a privilege. It's a privilege. So that shows vulnerability. Yu no, a bin gɛt a kwɛstyɔn we, i unfortunate dat mi nɔ bin de pat ɔf di press conference we dis ledi ol, bikɔs a kwɛstyɔn we a fɔ bin aks, yu no, a go jɔs want fɔ link am to di ripɔt ɛn di wetin i de se ɔlrɛdi. Di ripɔt se di ledi nɔ ebul fɔ prizɛnt ɛni, yu no, evidence of sexual harassment. So, as a lawyer, bikɔs dis na enlightened uman wi de tɔk bɔt so, we yu kɔnsida sɔntin fɔ bi offensive, a tink yu de kip am as evidence. Na dat wi no fɔ bi lɔya, rayt? Yɛs. So, in this press conference, i bin prizɛnt ɛnitin of evidence? As far as we're concerned, the lady say she has all the evidences and that she presented all those evidences to the board wey bin de investigate the matter or the committee. Bɔt lɛ a aks yu anɔda kwɛstyɔn. As a journalist, dis na a lɔya wi de tɔk bɔt. Ivin if polis nɔ tek in kes, yu no se kes kin go na kɔt witawt polis? Yes, exactly. She said it. She said she will file a lawsuit against the MD. We na di las tɛm we i ol dis press conference? About 2 months ago. 2 months ago, bɔt ɔp til naw, wi nɔ yɛri dis kes kam na kɔt. Understand? Yeah, about 2 months ago, about 2 months ago, because it's over 5 weeks now. Bikɔs if ɔl di evidence dɛn de, ɛn dɛn yu na a lɔya, nɔto lɛk ɔdinari uman we wi go se de strɔgul fɔ gɛt lɔya. Yɛ, yu na a uman, yu na a lɔya. If yu gɛt ɔl di evidence dɛn, yu de go dayrɛkt na kɔt. yu swɛ afidavit ɛn kɔl yu kes. Bɔt 2 mɔnt naw frɔm we i kɔl prɛs kɔnfrɛns, wi nɔ yɛri ɛnitin na kɔt. I agree. You get the point. You get the point. So it's entirely left with her. It's entirely left with her. But she stated at the press conference that she was moving forward, I mean, for file a lawsuit. Yɛs. Ɛn wisɛf sɛf go gladi fɔ yɛri da lɔsut de. Bikɔs ɛn mi go want fɔ slap bak di kɔmashal bank dɛn bɔd. Bikɔs wetin a si, tɛks mɛsej dɛn we di MD print frɔm in fon, i de na di ripɔt. We yu si na tu say ɔf di kɔmyunikeshɔn, yu de si se there is some kind of relationship we de go ɔn. Bɔt di ledi in yon pat na jɔs wan ɔf di mɛsej dɛn, we na di man in yon mɛsej dɛn, bɔt in yon mɛsej in riplay nɔ bin de de. So if yu gɛt ɔl ɔf di ɛvidɛns, mi de wet fɔwɔd fɔ si wetin de kam awt na di kɔt. Ɛn if dɛn go na kɔt ɛn dis ledi win, dɛn wi si aw di MD ɔ di bank ɔ di bɔd, aw dɛn very much biased ɛn dɛn nɔ dizav fɔ de na da pozishɔn de. Okay, I accept. You get a point. So, like I say, it's left with the lady entirely. I mean, bɔt frɔm wetin i prizɛnt to wi, na dat wan, di bɔd bin very biased. Dɛn nɔ gri fɔ tek in most ɔf wetin i want fɔ prizɛnt to di bɔd ɔ to di kɔmiti. Dɛn nɔ tek am. So as far as she is concerned, she was actually frustrated during the course of that investigation. And that during the course of investigation, na in dɛn sak am. So frɔm da tɛm de naw, i nɔ gɛt egen ɛni biznɛs fɔ du wit di investigators. Dɛn nɔ ɛva kɔl am egen. Dɛn nɔ ɛva du ɛnitin. So as far as in kɔnsan, na bin jɔs one-sided investigation geared towards protecting Gilpin. So dat na di tin. And of course, but you know, a lawyer like dat de nɔ go jɔs grap, i go mek fake accusation against a whole managing director, right? So that alone, fɔ dɔn mek dɛn trit di mata wit di siriɔsnɛs we i dizav. A tɛl yu, ivin we dɛn kɔl da prɛs kɔnfrɛns, dɛn kɔl di prɛs kɔnfrɛns na wan say we dɛn kɔl Africell Corner, na Bathurst Street eria. Yu nɔ go biliv. In the morning hours, yu gɛt makit uman dɛn. Makit uman dɛn go tinap na di ɔda say ɔf di strit. Dɛn de disple placards in favor of Gilpin. So they were mobilized. Those women were mobilized, and these are illiterate and vulnerable women. Di trut na, yu no, a lot of pipul de mobilayz agens dis uman, we very much unfair, yeah. But at the same time, i dɔn inof fɔ dis ledi fɔ ebul fɔ pruv to wi in kes. Surely. Na in mek i kɔl di prɛs kɔnfrɛns. Yɛs. And I have the audio, I have the audio message, I have the audio recordings. Yɛs. So ɔl ɔf wetin i prizɛnt to una as jɔnalist, na jɔs wetin i ɛksplen, nɔto wetin na di ɛvidɛns fɔ lid ɔ fɔ bak ɔp in kes. Oke, let's say in na lɔya, i nɔ go ɛkspoz di ɛvidɛns dɛn, i go wet fɔ go na kɔt. Bɔt na 2 mɔnt so, wi nɔ yɛri no kɔt akshɔn yet. So fɔ se Gilpin dɔn ebul fɔ manipyulet di kɔt sistɛm egen? Wɛl, as far as mi kɔnsan, di mata nɔ rich yet na kɔt. Yɛs, i nɔ rich de yet. I fɔ dɔn bi pɔblik infɔmeshɔn. So dis na di tin we a de tɔk. Way di ledi, dis na kes, bikɔs in akshɔn rayt naw we i go tek agens Gilpin fɔ lɛ dɛn fɛn Gilpin gilti, go stand, i go sɛn a very strong signal to ɔl ɔda pipul dɛn. Yɛ, luk fɔ ɛgzampul, di UBA bank ɔlso, dɛn yon MD as wɛl. We da ledi we go wetin se i gɛt. So ɔl ɔf dis, wi nid dɛn fɔ lɛ wi stɔp dɛn tin dɛn ya so nɔ fɔ apin. Bɔt if yu as a lɔya, nɔto ɔdinari pɔsin we nɔ sabi ɛnitin, nɔto da pɔsin na krugbola we nɔ sabi ɛnitin, a lɔya, ɛnlaytin uman, nɔ ebul fɔ kam ɔp yet, lɛ wi sɛt rɛkɔd, dɛn misɛf go kwɛstyɔn smɔl way. Yes, you get absolute point. So, like I say, it's left with her entirely, and the earlier the better. Ɛn naw i fɔ no se in kes na in kes, bɔt dis nɔto fɔ jɔs in. I de fɛt fɔ in kes go sav as ɛgzampul fɔ plɛnti ɔda uman dɛn. Yɛs, yɛs, bikɔs i mɛnshɔn se i de fayl lawsuit on two charges. Wan, wetin i kɔl di sexual harassment, we i gɛt ɔl di evidences fɔ. Then secondly, i se illegal dismissal. Illegal dismissal, because as far as she is concerned, she was illegally dismissed. Yu no, in sakin nɔ go tru di rayt procedure. Na so i se. I se di sakin nɔ go tru di rayt procedure. I se na di bɔd na in fɔ sak am. But in this case, na di MD sɛf na in rayt am lɛta. Ɛn di de we dɛn rayt am lɛta, na di sem de dɛn pe am in end of service benefit into in akawnt. So mi aks am di kwɛstyɔn. A se, yu dɔn witdrɔ da mɔni de frɔm yu akawnt. I se i nɔ go ɛva chɔk da mɔni de. I se di mɔni go de de as ɛvidɛns, rayt? Bikɔs I asked her the question. She did not state it that, I mean, she's been paid, I mean, her end of service into her account. Bikɔs di infɔmeshɔn we mi bin gɛt is dat dɛn dɔn pe am. Ɛn indid, i kɔnfam am. I se i si di alat. I si di alat na in fon fɔ se mɔni dɔn go na in akawnt. Bɔt frɔm da tɛm de, i nɔ ɛva tɔch da amawnt de. Ɛn i nɔ go ɛva tɔch am until the end of this matter. So as far as mi kɔnsan, I mean, one, there was no need to have mobilized those women fɔ go dɛmɔnstret usay di uman in prɛs kɔnfrɛns de tek ples. It means there's a force behind those women, right? And those women, like I said, they are vulnerable women, poor, illiterate. They don't even know wetin na di issue. They don't even know. Then, of course, the media. The media has been there 100% for him. I mean, you know, of course, the political circle, I would say, he has been seriously protected. Because otherwise, by now, like I stated earlier, i fɔ de ɔnda sɔspɛnshɔn, ɛn dɛn by now sɛf dɛn fɔ dɔn kam ɔp wit a realistic report. Bɔt fɔ mi, dis ripɔt ya we de awt rayt naw, we i nɔ ivin ɔfishal, leaves much to be desired as far as I am concerned. Dat na us ripɔt we yu de tɔk abawt? Say again? Us ripɔt we yu de tɔk abawt? Yɛ, di ripɔt we yu se yu tif. Oke, nɔ, i ɔfishal frɔm di bank. I ɔfishal frɔm di bank, bɔt i nɔ de to di pɔblik. Well, no, it's not in the public domain, and this is a public matter. This is a matter that has been in the public domain. So yu si, sɔm ɔf dɛn tin dɛn we wi de tɔk abawt so rayt naw, if dis ledi bin dɔn prɛs chaj rayt naw, dɛn dɛn ɔl de awt, bikɔs na mata ɔf mɔs fɔ lɛ dɛn prizɛnt dɛn tin dɛn de to di kɔt. Yɛs, actually, bikɔs ivin dis ripɔt we dɛn de tɔk abawt so, if di mata gɛt fɔ go na kɔt, dɛn go subpoena. Yɛs. Di bɔd ɔ whoever fɔ kam prizɛnt am. Yɛs. Ɛn we dɛn kam prizɛnt am, i gɛt fɔ ansa bikɔs dɛn gɛt fɔ cross-examine am. Yɛs. I gɛt fɔ rɛdi for a barrage of questions. Yɛs. So we are waiting. We are waiting. It's going to be a very interesting thing. But the earlier the better. The earlier the better. Yu no, dis kes ya so, wi de si lɛk fɔ se na a smɔl kes, but a very big one and a very interesting case. If only dɛn ebul fɔ kam ɔp wit ɛvri sayd to dis patikyula tin. Yu no, bikɔs naw look at it. Yu na jɔnalist, mi na jɔnalist. A dɔn si ripɔt, yu nɔ si ripɔt, bɔt yu dɔn lisin to di prɛs kɔnfrɛns we dis ledi ol. So yu si di angul we wi ɔl tu de kɔmɔt frɔm. But at the same time, if wi rich to di jɔnkshɔn jɔs naw wit kwɛstyɔn, yu na jɔnalist, mi na jɔnalist, wi go ebul fɔ gɛt di besik ɔndastandin fɔ no usay ɛn usay wi fɔ krɔs di T ɛn dɔt di I's. Absolutely, you're right. You're right, of course, you're right. Wi de wet fɔ si. Lɛk mi naw dɔn very much anxious bikɔs especially now that yu dɔn tɛl mi se di ledi fɔ prɛs chajis, ɛn na 2 mɔnt a stil de wet. Ɛn a go rili lɛk fɔ yɛri se dis ledi dɔn prɛs chajis ɛn na dis ɛn dis di kɔt dɔn fɛn awt. Bikɔs whatever dɛn go na kɔt wit, di kɔt gɛt fɔ si se na wetin, bikɔs a ɔndastand di kes bin dɔn go na polis, bɔt wi nɔ yɛri ɛnitin siriɔs kam awt frɔm di polis. Bɔt if dis ledi na lɔya, nɔto lɛk fɔ mi we go strɔgul wit lɔsut ɔ aw fɔ so, dis ledi, wi de ɛkspɛkt se i fɔ go na kɔt dayrɛkt ɛn gɛt dis kes up and running. Yeah, surely, surely, definitely you're right. Definitely you're right. Yes. Ɔrayt, di program na Cool Rest, and of course, a gɛt mi bɔs na di program rayt naw. Wi de actually diskɔs ishu dɛn, yu no, we gɛt fɔ du wit nashɔnal intrɛst, bikɔs dis patikyula wan, if yu luk, na uman biznɛs wi de tɔk abawt so rayt naw. Ɛn ɛvribɔdi fɔ bi very much passionate abawt uman, but at the same time, wi gɛt fɔ bi vɛri kiaful abawt aw wi de dil wit uman ishu dɛn, bikɔs wi dɔn de si aw sɔm kes dɛn kin tan lɛk. Yeah, so that is why wi actually de tek tɛm fɔ analayz am as jɔnalist wit ɔl sayd dɛn. If yu wach, i de kam wit di sayd ɔf di uman we na prɛs kɔnfrɛns we i witnɛs, i de kam wit di sayd ɔf di bank in yon ripɔt we mi dɔn si. Yeah, bikɔs di bɔtɔm layn, a nɔ kia abawt udat na udat, bɔt wetin vɛri impɔtant, justice be served. And to anybody, if na di uman fɔ gɛt jɔstis, i gɛt jɔstis. If na di man fɔ gɛt jɔstis, i gɛt jɔstis. As lɔng as, bikɔs wi nɔ no, wi dɔn si sityueshɔn dɛn usay, fɔ ɛgzampul, a nɔ de se na di kes ɔf dis, we uman dɛn kin lay se dɛn rep dɛn, fɔ ɛgzampul, we nɔto so i bi. Yeah, ɛn di man kin go ɛn sɔfa fɔ natin. So wi want jɔstis fɔ bi served. Nɔbɔdi nɔ fɔ lay pan in kɔmpin. Nɔbɔdi nɔ fɔ siz advantej pan in kɔmpin. Ɛn di gud tin na, dis na enlightened pipul dɛn, bank manija ɛn lɔya. So wi de wet fɔ si usay dis kes go ɛnd. Di program na Cool Rest. Yeah. So wi de go naw to di nɛks ishu. Wan vɛri impɔtant ishu de we a wan tɔk, ɛn wi dɔn de kam, unfortunately, wi nɔ go ebul tɔk abawt bɔku ishu dɛn bikɔs wi kam let ɛn Wi go jɔs mek alaw nɔ pas tɛm. A no se yu gɛt vɛri impɔtant tin dɛn fɔ du, ɔda tin dɛn de as wɛl. But World Bank assesses poverty trend in Sierra Leone. Basically, akɔdin to wetin World Bank se, frɔm 2010 to 2018, i drɔp smɔl 4%. Bɔt di economy writers, akɔdin to wetin dɛn se, akɔdin to dis post, na dat i drɔp lɛk, i contract ɔ kɔntrakt, a nɔ no aw dɛn pronawns am, bay 2%. Yɛ. So dis na di poverty line we dɛn de tray fɔ tɔk abawt. So wetin yu tink abawt poverty rayt naw insay di kɔntri? Well, of course, the poverty situation in Sierra Leone, it remain very serious. And of course, the indication remains the same that most households, I mean, you know, most Sierra Leoneans, they live below $1. Of course, $1 don go up now to, I mean, you know, to over 15,000 leones. Alo, so, i de go to 19,000 rayt naw. Di las tɛm na bin 18,000, 18,500. All right. So you see, man. So which means, if you look at the current poverty rate at the country now, it's like that percentage is no longer a reflection of the actual situation. Because I know many, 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 many Sierra Leoneans dɛn we de liv far, far, far below 18,000 leones per day. I know many households we de liv far, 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 far below 18,000 leones. So it has gone down. The threshold has gone down in the face of this inflation or in the face of this rising flight we di dɔla de tek. Bɔt wetin impɔtant fɔ note na di fakt se Sierra Leone remains, according to the Global Human Index, Sierra Leone remain at the very bottom, one of the poorest countries in the world. And a recent survey done by World Food Programme, WFP, sho se 57% of Sierra Leoneans dɛn food insecure. So apart from the issue of poverty, I mean, you know, yu gɛt ɔda attendant issues dɛn, lɛk hunger, access to electricity, access to safe drinking water, access to affordable medication, access to housing. Now, everything has gone up. I mean, you know, because when you talk about poverty now, when you talk about poverty now, i de far beyond just the socio-economic issues. It has to do with the reality on the ground, and what is the government doing to cushion the burden of poverty and then hunger on the people, the majority of Sierra Leoneans. So as far as mi concerned, the issue of poverty is not being exaggerated or over-exaggerated. It is just a fact. Ɛn yu de si we i de kam, i go bɛtɛ any sooner? Well, as far as mi concerned, the situation has already gone worse, and it can only go worse. It can only go worse the way I'm looking at it. Because, I mean, you know, when you look at how the poverty situation reflects on the people dɛm, I mean, you know, jobs are very rare. Even those who are in employment are not being satisfactorily paid. For example, in the Western world, okay, the UK, they pay living wages, living wages, na in dɛn de pe. Bɔt yɛ, sɔntɛm di salari we yu de gɛt, i nɔ ivin inɔf fɔ tek yu fɔ 2 weeks down the road. I nɔ ivin inɔf. So most pipul dɛn de in serious deficit, just like the state de in serious deficit as well. I mean, you know, so it's a very serious situation when you take into consideration the fact se yu gɛt many, many Sierra Leoneans dɛm we de na di middle class, the middle class. And the middle class, I mean, you know, is not so protected. It's not protected. Yu gɛt plɛnti pipul dɛm we de into skills work. I mean, we very, very important. Dɛn de into mechanics, dɛn de into plumbing, dɛn de into carpentry. How much are they being paid for their service? Fɔ mek dɛn layf chenj, you know? So yu fɛn ɔt se yu gɛt a particular set of pipul dɛm we dɛn de actually gro, those in the business community we de mek exponential profit because there is no price control. I mean, yu no, ɔlman de kam, and there are other factors we de mek di praysis dɛn de go ɔp. Di gɔvmɛnt want plɛnti taks na di port of entry. I mean, yu no, ɛn those taxes, I mean, yu no, dɛn de reflect harshly on the price on the market. Okay. So this is a very serious situation, and the government has to make a lot of sacrifices. But of course, making those sacrifices also get to be very much done in a way we de sho se, yɛs, wetin di gɔvmɛnt de generate, dɛn de yuz am for the good of the nation and the people. Bɔt if wetin gɔvmɛnt de generate de go towards extra spending, then it's only killing the economy even more. Di las ishu we a go tek yu to na di ishu of a pepa kɔl Kamboi Times newspaper se four containers tramadol to be burnt. SLP means business. So dɛn gɛt fo kɔntena tramadol we dɛn want fɔ bɔn naw. Oke, so imajin o, fo kɔntena tramadol. Can you imagine that? Fo kɔntena. So a nɔ no aw tru dat kin bi. Fo kɔntena tramadol. What? And because if yu tɔk bɔt kɔntena, it means dɛn kam tru di legal port of entry. Ɛn ɛni kɔntena we de kam into di kɔntri, di officials na di port of entry, dɛn ɔlrɛdi no wetin dis kɔntena de kɛri, rayt? Bikɔs dɛn gɛt bill of lading. Yu gɛt fɔ state exactly what is this container carrying. Bikɔs we yu tɔk bɔt kɔntena, it can only come through the port. And so I find it difficult for biliv di stori of fo containers. A go lɛk fɔ si dat rili. Bɔt fo kɔntena tramadol. E, bra. Bɔt na siriɔs tin dis o. Oke, so a gɛt difrɛn view bɔt dis tramadol issue. Tɛl mi. Yu no se dis wan, na in dɛn kin yuz fɔ pipul we de in severe pain legally. So, taking into consideration, most pipul dɛn de go into accident every other day. Instead of dɛn bɔn ɔl of dɛn tin dɛn, a tink se di medical pipul dɛn nid fɔ tek kɔntrol of am ɛn si se dɛn gɛt strict way of using it. Yu no, ɛnibɔdi we de tek frɔm dɛn fɔ go se a de gi peshɛnt, fɔ gɛt tin we i de put am as a rɛkɔd, se dis pɔsin dɔn tek dis. Bɔt egen, yu de luk at aw kriminal sɔm pipul go bi. Yu no, if dɛn tek am se lɛ dɛn bigin put am fɔ peshɛnt dɛn we go actually nid am, we dɛn go de gi dɛn fri, aw dɛn go misyuz am as wɛl? Wɛl, as far as mi kɔnsan, a go sɔpɔt di disishɔn fɔ distrɔy am sins i kam in illegally. Di medical sector, dɛn gɛt, in fact, dɛn gɛt a whole unit we rispɔnsibul fɔ procure drugs into the country. A tink a dɔn fɔgɛt aw dɛn kɔl di nem, bɔt there's a whole unit we separate from the Ministry of Health, rayt? Bɔt i de wok ɔnda di Ministry of Health. There's a whole directorate we rispɔnsibul. So if it's like, yu no, as far as mi, it's like somebody bringing in cocaine into the country. Dɛn se, "O, dis cocaine ya, i nɔ gɛt economic value. Way di stet nɔ go sɛl am? Nɔ mek yus of mɔni." Nɔ sɛl am ɛn boom the economy. Anything we kam in illegally, anything we kam in illegally should be destroyed and heads should roll. Heads should roll. How comes four containers? Hey, man. Tramadol. Can you imagine? Then recently, mek a tɛl yu naw. Some police officers were to go on a peace mission. They were to go on a peace mission. At the airport, an order was given dat dɛn fɔ chɛk di bag dɛn. Bɔt we dɛn chɛk di ɔfisa dɛn, bɔt man, dɛn layn ɔp fɔ go bod di plen. Na dɛn se fɔ du on the spot check. We dɛn chɛk, bɔt fayv of those officers, sɔm man gɛt kush, sɔm man gɛt ganja, sɔm man gɛt tramadol, fɔ go on a peace mission. What? You law enforcement officer. Can you imagine? Law enforcement officer, bra. Wetin yu gɛt kush fɔ? Wetin yu gɛt tramadol fɔ, bra? Can you imagine? So there's a whole lot of hypocrisy in this thing. And therefore, kɔntena dɛn we dɛn sɔpoz, so sɔntɛm, by the time dɛn rich tɛm fɔ destruction, sometimes more than half of those containers go dɔn ɛmti ɔf. I'm telling you. So dis na bin di sem kwɛstyɔn we wi aks in 2009, di tɛm we dat koken bin bɔs na, aw koken plen bin bɔs na Lungi. yu no, we wi aks di kwɛstyɔn if na ɔl di koken dɛn kɛri. Wɛl, wi shɔ se na ɔl di koken dis. As a journalist, dɛn nɔ gi wi chans fɔ go nia di koken dɛn. Na jɔs kawnt ɛn dɛn se dɛn dɔn kawnt koken. Fire force kam put faya, dɛn se dɛn dɔn bɔn koken. Aw wi bi shɔ se na koken dɛn bɔn? Na pawda ɔ na koken? Wi nɔ ivin no. As journalist, wi jɔs tinap dɛn, wi si sikyuriti dɛn kam. Yu no aw dɛn kin mek da fiaful biznɛs. Gbig, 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 gbig. Kam, put, put, put. Una push go biɛn, push go biɛn. Ernest Bai Koroma ɛn di ɔda pipul dɛn sidɔm. Kɔmɔn, na koken una bɔn ɔ na pawda? Wi nɔ ivin no. Wi jɔs si wayt pawda. Dɛn se dɛn kɔmɔt wit am na lab. Dɛn dɔn go tɛst am, na koken. E Gɔd, Salon na kɔntri, bra. So, sɔntɛm dɛn kin du da tin de fɔ jɔs gɛt a good public face. Yeah, but the reality is that, I mean, you know, so much carelessness de pan di management ɔf dɛn tin dɛn de. Sincerity of purpose, very, very important. If wi want fɔ dil wit the issue of drug, we have to be sincere about dealing with it. Bɔt i nɔ nid ɛni half measure. And police officers, you know, we fɔ bi di law enforcers, if they are into it, then it's a very serious matter. Even the issue of the ganja, di ganja we wi de advocate se dɛn fɔ decriminalize am for good reasons. Naw, according to wi yon investigation, police officers and military officers, na dɛn naw de smɔgul ganja fɔ kam insay Fritɔŋ. Yɛs. You see? So it's a very serious matter. Wetin yu want fɔ tɛl wi? Wi dɔn si we ganja de lɔs na polis kɔstɔdi. So, bra, as far as mi kɔnsan, it's just hypocritical something. Si, bɔt di polis we wi de tɔk abawt so, ɛnitin sɛf we na ɛvidɛns, if dɛn nɔ bi kiaful, i de lɔs, ivin to di polis dɛnsɛf. Wi dɔn si, fɔ ɛgzampul, long years ago, we polis de pent, yu no, bayk, motobayk dɛn, kɔmashal bayk dɛn we dɛn put, dɛn de chenj di nɔmba plet frɔm rɛd to blak. Wi dɔn si, fɔ ɛgzampul, usay na di Central, nɔto Central, yɛs, Central Police Station, da wan we de bay Kinjimi. Yɛs. Yɛs. Dɛn se dɛn kɛr go pipul dɛn, dɛn go fɛf pipul dɛn, tek dɛn tin dɛn insay dɛn os, chia ɛn ɔda tin dɛn. Di nɛks minit, sɔm pipul, yu bigin fɛn di tin dɛn na sɔm ɔfis dɛn, dɛn yuz dɛn, ɔ sɔm man dɔn tek am, de go. Kɔmɔn, dis dɛn na ɛvidɛns wi de tɔk abawt. Dɛn na di ɛvidɛns ɛn di polis. Way? Wetin na di prɔblɛm wit ɛvidɛns ɛn Salon polis? Way dɛn nɔ ebul fɔ si ɛvidɛns, dɛn nɔ tempted fɔ tɔch? Exactly. So that's how serious the situation is. It's a very serious situation. And so the sooner wi gɛt wi law enforcement officers dɛn fɔ rɛspɛkt dɛn jɔb ɛn mek shɔ se dɛn maintain high level of credibility, the better. But for now, hope is less when it comes to seeing the police officers doing their work in the best interest of the country. And so for me, there is no hope currently. Ɛn di las kwɛstyɔn we a go aks yu, dis na festive season. Yɛ, tide dɔn bi di 22nd. Yu no, frɔm naw, wi de si la-di-da dɛn ɔl ova, yu no, wi kin si pipul dɛn de sidɔm ɔntɔp motoka. Ɛn wi si, fɔ ɛgzampul, recently aksidɛnt apin na Lumley usay, yu no, skul pikin dɛn involve, yu no, ɛn we dɛn bin de go outing, yu no, dɛn aksidɛnt go apin. Ɛn wetin yu fil se na di rɛspɔnsibiliti ɔf SLRSA? Bikɔs interestingly, wi si, fɔ ɛgzampul, sɔm rɔtin motoka dɛn without any serious brek ɛn ɔda tin dɛn, dɛn de stil yuz di strit dɛn ɔf Freetown. Ɛn dɛn de gɛt laysin, up-to-date laysin, yu no, we de kɔmɔt frɔm SLRSA, bɔt wi nɔ no wetin de apin. Ɛn dɛn se dɛn gɛt tɛstin, dɛn gɛt fitness center, dɛn gɛt ɛvritin. Bɔt ɔl ɔf dɛn tin dɛn, dɛn stil de na di rod. Dis festive season, wetin yu de ɛkspɛkt ɔf dɛn? Okay, thank you very much. That's a very important question. You see, wi authorities dɛn, be it from the Sierra Leone Road Safety Authority, be it from the Sierra Leone Police, you know, a tink se they have to be proactive instead of being reactive. Bikɔs lɛk dis aksidɛnt we apin so na Lumley, di skul, Cardiff, i de vɛri klos to mi ɔfis na Hill Station. Ɛn dis bɔs in kwɛstyɔn, na bɔs we dɛn bin dɔn pak fɔ lɔng tɛm. Ɛni de we a de kam wok, a de si da bɔs de pak. Dɛn se dɛn pak am fɔ brek ishu. Rayt? Fɔ brek ishu. Na in dɛn bin pak am fɔ lɔng tɛm. Dɛn dɔn pak de. So, yu no, ɛn di skul authorities, dɛn tek 60,000 leones per pupil and per parent Yu no se na smɔl smɔl pikin dɛn, so di skul nɔ de jɔs tek possession of dɛn we dɛn de go in dat kayn opin spes. So dɛn de advays di perɛnt dɛn fɔ de arawnd. So di pikin dɛn pe 60,000, di perɛnt dɛn 60,000. So ɔl wetin dɛn bin nid fɔ du, ɔl wetin di skul bin nid fɔ du, na fɔ go gɛt roadworthy vehicle. Go to SLRSA, for instance, ɔ go to SLRTC, Sierra Leone Road Transport Corporation, aks fɔ bɔs. But instead, dɛn tray fɔ pach pach dis patikyula bɔs ya fɔ manej kɔst. Ɛn dɛn dɛn yuz dis bɔs ya fɔ go. Naw, during di we we dɛn de go naw, dɛn fil to se brek dɔn fiks. Naw, during di we we dɛn de go naw, dat wan dɔn. We di drayva pas, fes, di brek dɔn go. So di drayva tray fɔ du in bɛst, but you know, it was completely out of control. Ɛn so wetin apin so na bin a very, very unfortunate situation. Ɛn di authorities dɛn, yu si, wi gɛt what we call vehicle examination. It is lacking currently. Ɛn, yu no, vehicle nɔ go de pas na strit. Polis, as i si am so, i si se, o no, dis i gɛt brek issue. If dɛn nɔ chɛk. Ɛn di chɛk is very, very less. So fɔ mi, na dis apin. So wetin So fɔ se fitness test nɔto pas brek. Fitness test gɛt fɔ du wit plɛnti tin dɛn. I gɛt fɔ du wit di headlight, i gɛt fɔ du wit ivin di taya in smoothness, i gɛt fɔ du wit di physical condition of the vehicle. So yɛs, of course, yusɛf sɛf we nɔ sabi ɛnitin bɔt, yu no, testing vehicle. Yu go si dis patikyula vehicle de kam, yu de rili si se i nɔ fit fɔ de on the line. Yu rayt, yu rayt, yu rayt. So, lɛk a se, wetin apin so fɔ bi a wake-up call on di authorities dɛn. Lɛ dɛn tray fɔ bi very proactive. Ɛn dis festive season, dɛn gɛt a lot of wok fɔ du fɔ ɛdyuket di pɔblik against overspeeding, against drinking and driving, ɛn ivin di commuters. Dɛn fɔ ebul fɔ ɛdyuket dɛn on aw fɔ krɔs rod. A si di gɔvmɛnt de wok on sɔm tin dɛn naw fɔ du sɔm flyovers in the sense fɔ in sɔm eria dɛn we pipul dɛn go ebul fɔ waka ova, I mean, yu no, ɛn go to di ɔda pɔynt safely. But then it takes public education. That is one. So dɛn nɔmba tu, yu fɛn ɔt se a du a vidio lɛk da wan de, di tɛm we a bin de BBC Media Action, crossing zebra, yu no, aw i very risky fɔ krɔs zebra. Fɔ ɛgzampul, yu want fɔ krɔs frɔm wan ples to anɔda. I so sad fɔ notis se di drayva dɛn nɔ de rɛspɛkt zebra. Oke. I very sad. Ɛn yu de si, yu go want fɔ krɔs. If ivin yusɛf sɛf we very strɔng, yu go si di vidio, yu go mek several attempts fɔ krɔs. Ivin we yu dɔn mek attempt fɔ mas di zebra, motoka, if yu nɔ pul yu fut bak, dɛn i go nearly bang yu. So if i tan lɛk so fɔ sɔmbɔdi we strɔng lɛk mi, what about di pikin dɛn naw we wan yuz zebra? What about di blaynd pipul we wan yuz zebra ɔ physically challenged we wan yuz zebra? So i very sad. Ɔl ɔf dis, yu gɛt fɔ sabi am bifo dɛn gi yu laysin, bɔt i unfortunate fɔ se sɔm pipul de gɛt laysin, nɔ ivin go na SLRSA. Exactly. Yu rayt. Yu rayt. Ɛn yu gɛt a lot of reckless driving we de go ɔn, we pipul dɛn nɔ sim fɔ rɛspɛkt road signs. Sometimes either dɛn nɔ no about those road signs, I mean, you know, or, you know, dɛn simply de ignore dɛm. Bikɔs ivin commuters, sɔm man de lɛf zebra, sɔm man de lɛf usay di zebra de, ɛn dɛn go tray fɔ krɔs usay motoka de rɔn. So naw wi kin tɛl dɛn, se, go and use the zebra. Sɔm de se, a, go lɛf mi, na wes tɛm. Ɛn sɔm ɔda eria dɛn, di zebra dɔn fade off. Di zebra dɔn fade off. So di drayva nɔ de si di zebra dɛn egen. So wetin impɔtant, di zebra dɛn fɔ ɔlwez de in a bright mood. Ɔlwez fiks dɛn we dɛn fade off. Bɔt sɔntɛm di zebra, i de fade off completely. I de fade off completely to an extent that drayva nɔ de ivin no fɔ se there's a zebra here. So I think dis, if wi tek to di strit ɔf Freetown rayt naw ɛn se, let's do survey and see how many driver understand street road signs, yu go fɛn ɔt fɔ shɔ se di nɔmba go rili, rili lo. Thank you very much for your genuine. So that is the essence of going to the driving school. That is the essence. Mi, na mi, a go tru drayvin skul. We yu go tru drayvin skul, yu de gɛt opportunity fɔ no di rod sayns, aw fɔ aplay. Bikɔs ivin sɔm eria dɛn de, bikɔs if yu go na tɔŋ naw, yu de fɛn ɔt se dɛn de klamp bɔku motoka dɛn. Dɛn de go pak sɔm say we dɛn nɔ sɔpoz fɔ pak. And there's the indication on that road. If yu si dis stret layn, dɛn se, i min yu nɔ fɔ pak de. If yu si brake lines, rayt? That's the area dat we yu kin pak. I mean, no, briefly, ɛn dɛn yu go bak, yu kɔmɔt de bikɔs na kɔntɛn Most of the shop owners dɛn, dɛn de tek am upon dɛnsɛf, dɛn de go put se no parking, no wetin. Say we motoka fɔ pak, na de dɛn de go put no parking, no wetin. I mean, and even that, the Freetown City Council or the police, dɛn nɔ fɔ alaw shop owners fɔ jɔs go de go protɛkt the frontage. No, that frontage, yu nɔ gɛt no rayt fɔ go put de no parking, no wetin without the authority of the police. You see, so it's a lawless situation wherein, you know, i tek a holistic measure. So we yu tɔk pan di bon, ɔlso tɔk pan di flɛsh. Bɔt lɛk a se, most of the zebra crossings have faded away, and the authorities have not done anything about them. One other issue dɛn. Dis na a whole issue on its own. A nɔ no if wi go gɛt tɛm fɔ lɛ wi jɔs tɔk bɔt dis tin bikɔs i go rili nays fɔ lɛ wi gɛt lɛkchɔ on dis, lɛ pipul ɔndastand satin tin dɛn. Bɔt unfortunate that dɛn nɔ de ebul fɔ ɔndastand dɛn tin de, ɛn most of dɛn de kɔz prɔblɛm during the festive season like this. Thank you very much. We appreciate your time inside the program. It's a blessing to get you. Thank you. God bless you. Thank you, sir. Respect. Yeah. All right, in nem na Theophilus Benda we jɔyn wi insay di program tide fɔ lɛ wi tɔk bɔt difrɛn tin dɛn we kam awt of di difrɛn pepa dɛn. Wɛl, wi want fɔ tɛl una tɛnki fɔ una jɔyn wi insay di program tide. Please, a want fɔ yuz dis opportunity fɔ gayd una as wɛl wɛl, fɔ aks una fɔ be very careful during this festive season. Ɛni say na di wɔl we yu fɛn yusɛf, oke? Nɔ drink whilst yu de drayv. Nɔ drayv whilst yu dɔn drink. Please be very careful and always pay attention bikɔs sɔntɛm de nɔto yu de kɔz aksidɛnt, na sɔmbɔdi ɛls de kɔz aksidɛnt. Always pay attention we yu de on the road and always ol yu steering with very good care, wit yu tu an ɛn wit strɛnt. Fɔ lɛ yu nɔ go gɛt ɛni smɔl tin we go tek yu off the road. And please, seat belt very important. Mek shɔ se yu ɔlwez de yuz yu seat belt. So ɛnitɛm we sɔntin apin, di seat belt go ridyus the danger of that particular accident de. Until we meet again, wi want fɔ se Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kɔl wi yad. Mi nem na Simbe Pierre, the freedom fighter. Until we meet again, wi lɔv una ɔl so, so much. Thanks to the producer, we na Elias Abba, we dɔn prodyus dis program. Thank you very much. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dedicate dis sɔng to one of the biggest organizations na di wɔl, Wi Yard. Yeah. Mano Crack on the mix. 91 Big Boy Pikin. H double tab see the ball. Daily basis. 091. Yellow flag team this. Hallelujah. Come on. Wi Yard organization. Dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yard organization. Dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Dis na wi yad, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na wi yad, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Uza, wi nɔ de pan kapu kapu, wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu, wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi o. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi o.